turabasubira inshuti bakunze b'inganje mu nganzo aho muri hose muruteze amatwi njye basuhuza n'ibitanezwa mwikotanira ingamba zose batimataza kukurikira rugomba ngoga ubishaka wanyita ati Chatayima cyangwa ukanyita emusifiti. Iki ni ikiganiro uburyohe bw'ibihekane aho turebera hamwe imigani migufi y'ikinyarwanda. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Niba uzi ko utarakora subscribe, share ndetse na like, ukaba utaranyiganyiza ukazugira kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu ko tubishizeho, uyu ni wo mwanya. Bikore vuba, ntabwo bitinze, ntiwigeze utinda. Uyu ni umwanya, abikore maze uzajye uba uwa mbere mu bakurikiranira hafi ibiganiro byacu. Ihendutse kandi ku giciro cyiza mu mujyi wa Byumba ndetse no hafi yaho. Duhamagare kuri 0788 25 642 turahakubereye maze tukurangiriza inzu nziza, uture utuje kandi uture utunganirwa. Tuguhaye ikaze muri iki gitaramo cy'abahizi. Ibitwenge by'inkoko bishirira mu kwayura, ibize nabuye imifu ibuguma ntishobora isibo, ibuye ryabonetse ntiriba rikisha isuka. Ibyagiye kera ibyagurukanirago, ibyara mweru na muhima, ibyaye amamasa yicungura amarago, ibyaye amamasa yicungura amaraba. Erega ibyaye ikibozi irakirigata, iby'abapfu birya abapfumu, iby'ejo bibara b'ejo, ibyihaha birushya ihambura. Erega abagenzi, iby'isi ni amabanga, icyizere kiraza amasinde, ikimbwa yanze umanika hireba, icyo umutima ushaka amatagurana itabi, ifu nibagara ubucuti n'akarenge, igihiswe kirabora na nyiracyo akabora, igikeri cyakandagiwe n'inka kiti uko zivuze nyamahembe, igishongore cy'umugore ni nk'ikimbwa, igisiga cy'urwara rurerure kimennye inda, igiti cyatewe n'Imana ntigihungabanywa n'imiyaga. Abandi bati agati kateretswe n'Imana ntigahungabanywa n'imiyaga. Bagenzi banjye, igiti kigororwa kikiri gito, igiti cyiswe umwana ntigicyanwa, igiti kizacyana umusaza agitira kiri umusore, akabando k'iminsi ugaca kibona ukakabika kure. Umva rero nkwibwirire mwana wanjye, iguguna umuhini yototera isuka, iguye ntayita yigera ihembe, ihene bayita mweru ikirirwa itarishije. Navuze menshi ntibanyumva mwana wanjye, ntega yombi nkwibwirire. Ihene mbi ntuyizirikaho inziza, ihene mbi yanga mwabo, iherezo riruta intangiriro, iherezo ry'inzira ni mu nzu. Ihiye nabi uyimifu nakirize nabi, ihunga umurinzi kagwa ruhabo. Mwana wanjye, erega wihuga ntega yombi. Ijisho ridahuze ntirihaka, ijisho rikwanga nturiyoberwa, ijisho ry'imbwa ntiribuza umugabo kurya utwe, ijisho ry'umukunzi rikuririra ripfuye, ijisho ry'undi ntirikurebera umugeni, ijoro ribara uwariraye. Ikinyoni kigurutse kitavuga bakita igishwi, Imana ifasha uwifashije, Imana ihora ihoze, Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda. Imandwa z'abatindi zigira iyazo mirindi, imbaraga nke zitera imico myiza. Imbeba yakandagiye umwite w'injangwe iti ubugabo bwaraha. Imbeba yakubise amajya kwishigiti, ntacyo bitwaye hazashibukana. Imbeba yakurikiye akaryoshye munsi y'urusyo, ihakura inda y'urubati. Mwana wanjye wirinde kurambirwa, erega ndacyaguhanura.
imburagihana yabuze igihamba, imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Imbwa yiganye inka kunnya mu rugo irabizira. Imbwa yiganye inka kunnya mu rugo bayivuna umugongo. Imfura zisangira amata ntizisangira amaraso. Iminsi ikona inzovu nako iminsi ikona ingwe. Iminsi irasa ariko ntihwana. Iminsi iteka ingwe mu rwabya. Iminsi ivuguta nta muvuba. Iminsi ni imitindi. Iminsi umugabo amara kwa mukeba si yamara ikuzimu. Iminsi y'umujura ni 40. Iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Imirimo ibiri yananiye impyisi. Imitunu y'igikeri ntiyirukanye umuvomyi. Imitunu y'urukwavu ntibuze ishyamba gushya. Impambi itazakugeza i Kigali uyirira ku Ruyenzi. Erega impamvu inganururo. Impfizi ibyara uko ibyagiye. Impfizi ziri zayo ntigira inyishyu. Impfizi ntiyimirwa. Impfubyi baga yotsa. Impfubyi yumvira mu rusaku. Impyisi y'iwanyu ikurya ikurundarunda. Impyisi barayibwiye batamayira arafunze. Iti nari nsanzwe ntigendera bugorobye. Indi byara mweru na muhima. Inda mbuyiha amata ikaruka amaraso. Inda nini yishe ukuze. Inda nini yishe nyirayo. Inda nini muyima amayira. Ayiwe noneho ndagira nimwokagira Imana mwe. Inda y'umwanzi uyiha amata ikaruka amaraso. Indambirwa y'iminsi yenda umurwayi. Indashimwa yahawe urutugu irutwara n'ijosi. Indyarya ebyiri iyo ziryamanye bucya nta yenzi indi. Erega indyarya ihimwa n'indyamirizi. Ingabo y'umugore iragushora ntigucyura. Ingayiya cyane igayira nugira ngawa. Ingendo y'undi iravuna. Ingesi ipfa nyirayo yapfuye. Ingoma idahora n'igicuma. Ingona zirya bamwe abandi bambuka. Ingurube ibyaye ntiribwa n'imbwa. Ingwe ikurira umwana ikakushakura kurakara. Ingwe ntiyari izi gufata ijosi yarabwirijwe. Inka nye zigukwera nka so. Inka ya nkoro nkigira inkomoko. Mwoka byarira guhekamwe. Inka yikoma isaza aho igeze umurizo. Inkingi imwe ntigera inzu. Inkoko iri iwabo ishonda umukara. Inkoko yaraye hanze iba yabaye inkware. Inkoko kaziteteza nk'izindi bati ngiyo kanywa kabi. Inkoni y'amabyira yitera. Inkonda z'umwana wundi zirarura. Umwana wundi abisha inkonda. Inkongoro ya dede inyweramo dede wenyine. Inkoni ikubise mu kebu yirenza urugo. Erega inkoni ivuna igufa ntivura ingeso. Inkoni ihira igihe niyo wacanira ute. Inkoni ihira ikibasi ntihira ikibariro.